Lapen non abangke nelitum ahin pen kachiningri abang lahelo 27 an. Non pini pen kechenglok 27 arni kalite laso aphrang laso angbong. 27 arni laso aphrang kalite laso angbong. Non lake thantang arpu an abang puthot kachipithu-etji aphansi nelitum ahin pen abangke la chiningri patikrimlo. Lahelo. Nelitum ke la apo-an angdeng ta kroilo ho. Non kopima keho kephek alam kedo-an, lamki lamphong pupu chejong seroi pini alam kedo-an ta pini pen ke tene lap nang, pini pen ke ethe ta chejong nangjilo puta non lama ta kroilo, non labangso apor pen ta kroilo. Long walk to freedom pulotangte isi akachesong, dinglen isi akachesong. Dinglen isi kachesong abang lahelo, hem pen nangkebarlo pulotangte kachesong aklam along nangsunpo lapen hem ke chedamdelo lake. Kachesong aklam alongsi dopo lapen Karbi Anglong Autonomous Council team Karbi Anglong atum la voter list along pen konamana KJKB aso amen ingthan thetik jo, ingthan-etlo jo pu nangpaklangkle tik abangke nelitum ke ehem abangke chirui nangnelo. Lapu-an angdeng kachesongji aphan ta nelitum ahin pen ke kroilo. To, pini dak Kanch Resort along nelitum APHLC pen pherangke amei kephan nangkok alamthe abangke lahelo. Ethevet alam, la abangke arpu pen kapasun aphuthak. Jasemet akehai Sipson Hanse dak Diphu LAC committee along dunmeiphu lapen anparta dothulang akehai Longkumar Bey, alangli abangke dak Sarupathar MAC constituency committee along meiphu, labangso arpu pen pesuntuklo. Anparta kehai Mindar Kiri Teron, alangli ta Nomati MAC constituency committee along rapchunbang, alangliphan tame labangso arpu pen pesuntuklo. Lapusonsi along kaprek kaprek adim ta dolang, seta ketheklor, non kesung ponlori abangke la bang kethom aphuthaklo. Lasi laso aphuthaksi nelitum ahin pen pini thanponji. Lasi kechengsi abangke pini abangke isi ningduk-it pensi labangso alam ke ningje nangkoklo. Lasi lam ningje aphrang Karbi Anglong along rat kedo-an aphan aphrangsi ke nelitum ahin pen ke diya si chohangpo, labangso alam rat angno ningje nangkok. Seta nanglitum isi alam abang ningje bi-iknon, nelitum sai jokjesi ningje nangkoklo. Kaningje kangtungpik le kaningje kalilo, seta sai jokjesi ningje nangkoklo. Laso alam abangke nanglitum ta nangmathadun thekpo pusi nelitum ningje pathelo. Lapen anpar sitame pini dak nelitum kaningje alam an abangke song pehenodak nang, longri longpat pehenodak nangpo aphan kali. Seta isi mesen atovar kedamji aphansi nelitum ahin pen tovar kacholangji aphansi pini laso nanglitum rat angno abangke kevang-iklo. Lasi non kechengsi alam abangke akehai Sipson Hanse aphan arpu pen pesuntuklo. Arpu pen pesuncheng abangke kechengsi abangke Donsuri MAC Constituency Committee halabangso ameiphu arpu pensi pesuntuklo. Halaso ahut ta rat atum chini unde. Athema nelitum laheihui alam abangke rat aphan than pen aning pabi ingtungte, aning pe-oi ingtungte. Lasonsi akehai Longkumar Bey aphan sitame Sarupathar MAC Constituency Committee along pen ameiphu arpu pen pesuntuk, lata rat nangchini dunde. Athema nelitum laheihui alam abangke rat aphan pachini pen aning pe-oi ingtungte. Lalo, lasonsi pu kehai Mindar Kiri Teron aphan sitame arpu pen pesuntuklo, laso alam ta rat aphan thanthe. Nelitum aning pe-oi ingtungte, lasonsi dolo. Seta non laso angdeng an nangkele abangke nelitum ta ningje nangkoklo. Athema nelitum jirding klui penlo. Jirding klui pen penang an lamki lamphong nangkarbok pen kacharjunang lapuson ke do ke dopiklo tema. Seta nelitum lam an ke lake joi thailo, nelitum rat athengno ning ke-oi, ning kesiksak, ning kepung lason ke chepaklangkledetlo, lake joi thailo. Lam an ke joi unji, rat apharman, rat ajoine ke joi un pusi joiletlo. Seta non abangke arpu pen thanpet pesuntuk pu abang kejoi abang labang sungkrunglo. Athema arpu pen pesuntuklo pulotangte Neli nangli klemdunji pusita adim aklong si chelongdundedetpo. Lapen rat aphan neli non komatne non rat aphan kachechak tang do. Nangdunnon ilitum laso kemang pechun nang pu laso kachechak tang do. Anke laso kachechak abang jongsi itum pechunche aphrangsi arpu pen suntuk klemdun movedet pulo tangte labangke sungkrungpo. Laso abangke joi sungkrunglo. Lasonsi non abangke labangso achatai pen nelitum ahin pen kachiningri kangtung alam abang lahelo. Non Central Committee kejapon kehai atum, kehaipi atum, lapen dak Diphu LA Committee along kejapon kehai atum, kehaipi atum sitame det longri khei apharman kachesong alam matha pen non la kepasuntang arpu an abangke puthot lam pe-ong-e pin pen unconditionally. Lam pe-ong-e pin pen unconditionally laso arpu abangke puthot kachipithu-etji aphansi nelitum ahin pen abangke chiningrilo. Lapen laso arpu chipithu-et pen ilitum angbong kemesenji aphan kachesong kachepatir pithuji aphan non ilitum kemang kopilo? Karbi Anglong arlo keche kebe amen voter list along pen ingthan nangji pu helo itum kemang ke. Lasi laheihui arpu chipithu-et pen eklai vet ilitum do pen laso kemang chunche tik kachesong aphan bar nang pusi nelitum ahin pen abangke chiningri ingtung. Pini pen itum kachesong bar nang, lapen laso kachesong ke ephong ke barlo pulo tangte, la Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum laso kemang pachunche tik, laso voter list along pen keche kebe aso amen ingthanthe tik abangke ehem si chedamdetlo. Lapu-an akachesong, lapu-an angdeng ilitum dam nang. Kadokave eklai vet ingning thini sivet pen itum do pen. Laso kachesong along, laso kachesong ajak kedambom ahutsi ilitum angbong kopima kedo alam an daksi lake methai pulo ke. Isi alam pudamlo pulo tangte, pangbar damlo pulo tangte, kapathu along sita itum pangbar dam me. Hala dak ta komane komane atum angbong kopine lam kelang phongle do pusitame hala kapathu aklam longle chetonglo pulo tangte hala dak kapathu angbong si laso ahutsi daksi chemepo. Lasi nelitum ahin pen ke akaprek alam ke kachiningriji pu ke avelo, la arpu alam abang. Non apor ilitum MP election sitame tebok hetlo. Lapen ilitum akemang la chunche pin lang. Lasi ilitum monit kepangrum pon nangji apor ahut chevar pon-et, chiti pon-et pulo tangte, hala kemang along kopuson si keledamji ma la abangke manghu meme khangjang do. Lasi ilitum kachevar kachiti nangji apor ke kalilo. Non puthot laso kamatha aning chiri thu pen non la kethan-et arpu an abang puthot kachipithu-et pen kachesong akengkam kedeng phitji aphansi nelitum ahin pen ke chiningrilo. Lahelo, lasi non alanglitum la arpu pen kesun nang-et alanglitum aphansi kopi koson ma laso alam abang kachethan ponji aphan neli ahin pen chiningri ponlo, kechengsi abangke kehai Sipson Hanse alangliphansi laso alam abang pherangke atum aphan kethan ponji aphan neli ahin pen chiningri ponlo. Kechengsi pini pherangke do-an do-an sitame kachopha pon nangkok mate isi hini alam kachethan pon nangji alam do-ikok. Athema non pini ason arni nangleji pu abangke ningkan phli pho aphrang keklem ahut pen sitame mathathepin, unexpected. Patumi apor ahut arni kangsam alom neliphan song klem rapet, APHLC nelitum klem rapet atum phone nang call si nangliphan letter do lapulo. Lasi laso letter nanglelo, a letter abangke lahenlo. Amatsi neli ta theklonglok pen manghu thuhaklo. Je lason pini arpu pen kepasun ajat lahai alam abangke neli sitame ning thethepin, je kopi alam je ma pulo, sitame adun aphi thu abang neli theklonglo. Pen arpu pen kapasun alam pu. Lasi neli sitame kopi apotsi arpu nangpasun ma pu. Athe isi song along pulo tangte ketheklong an lapen neli non pu an kachinitang an abangke along kaprek party along det lapu kali. Office along punon voreng choklembom atum aphan sitame kopine asai kacheklem jongsi chokche chot pulo tangte, kechengsi abangke show cause notice si palele. Lason athaksi nelitum APHLC asong along sitame show cause notice lasonsi kepalele aphrang sitame. Tumi neliphan abang non adihu abangke show cause notice lapu ta ave, lapen laso alo nangkelo along abang neli langlo, dak ketok abangke phong thom mei nangchetongdun un-edet apot pusi dak abangke tokponlo. Aron athe abangke lalo, je nangpasunpon abangke phong thom mei nangchetongdun un-edet amatsi arpu pen abangke Vice President arpu, Dunmei Phu Diphu LAC along pen abangke pasunpon tuklo pusi pu. Laso resolution abangke 2022 November 10 ahutsi laso resolution ke-en lapusi pu. Amatsi dak along komantusi neliphan nangpasun ma ajat abangke ladak date ave, a-date ta ave, thangta ave, nanglitum an ta theklonglo. Je hala resolution ke-en abangke lason aron kapithik pusi dak kepu. Je 10/11/2022, mate November 10, 2022 ahut laso aron kapathik ateng pen pulo, ladak LAC along a President ameiphu Deuri Teron akehai lapen General Secretary Rajen Timung akehai, alanglitum banghini a-sign dolo, signature dolo, lapen date abangke komantu pensi nangka-remove ma, laso Dunmei Phu anghoi pen abangke lake klardak ketok ave. Lapen kechengsi isi abangke show cause notice neliphan nangpale ave. Lasi neli sitame isi kipu kangtung lalo. Ningkan isi ba chiklo jon pho throk le klemrappet kali laso asong along. Arni arve chechak raplun, chesong rappet si vangbomlo. Non APHLC asong along klemrappet atum an pen sitame, si lason apor un ahut neliphan laso arpu mate laso kengkam chejorponpe aphrang lamthe isi phone pen anke nang-arjurai asonte neli ning samji. Non ta neli ning kangsamse, oh, pu alam me kali. Sitame aron ateng pulo tangte, aron ateng si dam nangji. Non abangke kangthanpon arpu pen kesor abangke aron ateng pusi pulo, sitame hala notice nangpale nangji abang an abangke aron ateng kalidet. La noi isi kethedung alam abangke. Lapen thu lason athaksi neli thanpon ingtung. Non la LAC along neliphan non ladak arpu pen nangpavepondetlo. Si ningkan isi aphrang abangke neliphan alanglitum amatlo nangkipu atum je, nangli ke Dhansiri constituency along ta meiphulo, lapen Diphu LAC along sitame vice president lo. Lasi hadak Dhansiri a constituency along abangke nangli abangke chokpo, klem nangnelo pusi nangpulo. Lapen non ladak Diphu LAC vice president le klemvetlo lapusi nangpulo. Lapen holo sitame neliphan aphi ansi nangpulo, neli charjulongdet aphi ansi. Sitame holo, sitame halaso alo nangka-remove alo abangke neli holo sitame nangpidet ansi chechinipinlo, la alo nangpidet aphisi. Laso aphrang neliphan thangnat nangchengvai rap ave. Neli laso alam abangke nelitum APHLC ameiphu Sir J I Kathar aphan sitame arjulo, sitame alangli abang sitame laso alam aputhak abangke klardak pen non an sitame kachengvaipon pu sitame avedetlo. Lasi isi pen isi lapu neli methang ma sitame chematha thujinlo. Je neliphan kopine personally nangkelang selet do ma, kopima pu abangsi ining keduk ta dolo. Lason song along klemrappet hejan angbong thang kachingvai avepin pen neliphan lamthe isi nang-arjuje pen arpu menmen nangpasun tuk abangke neli abang sitame ning dukponlo. Lasi lasonsi dambom pulo tangte neli kipuji ke isivet, Je mo anut kaprek aphan setame non keklem chepaduk bom atum aphan setame lason arjuje pin pen kopine kechokche dolo. Pini dokok tahai lo mene. Tame halason apor setame direct si mate lason a-post pen alangli ke, keklem bom anghoi along pen abangke hek ponjokpo ma. Lalo non abang big question abangke. Lasi mo pen het setame lamjai sarpo akehai pen setame than ponlo je unconditional laso aputhak abangke thang ason pavepin pen anghoi abangke nangpithu pon asonte pulo tangte nelitum setame keklem kedam ansose klem pon thekji rat det apharman. Lasi patuve media along setame la neliphan arpu pen kepasun pon alo klangdet pen penang an arat atum neliphan phone pen setame nang-call atum dolo lapen neliphan personally nangchetong atum setame dolo, aning duk chepaklanglo. Lasi ne alanglitum aphan isi kethan kangtung abang lalo. Non ama setame song alongsi dothip lang lapen APHLC primary member abangke do-ik bom lang. Mothe neliphan arpu pensi nangso. Lasi keklem kedam isi mesen nangji pulo tangte damphun, klemphun, damphun nangji pulo tangte hala kedotang arpu pen nangpavedet pu abangke lake jok setame lason ke dono dakji. Non pangbar alam, non ladak Central Committee along klembom atum, ba LA along setame klembom atum, constituency along klembom atum setame keklem ke khei aphan lo tema, khei apharman lo, anuttin setame chepaduklo. Setame alanglitum dobom anghoi pen khei apharman si itum keklem apotpo, anut kaprek aphan chipi thai unji ma. Isi alam lo he. Lasi keklem kedam joike aphansi isi anghoi kedo. Lasi halaso anghoi pen neliphan setame jakong nangpacharjak longle pulo tangte neli setame keklem kedam abangke siksak, kasiksak abangke do-ikkokpo. Lasi neli Karbi Anglong arat kadokave aphansi, kadokave aphan setame neli choningrilo. Non apor ahut abangke neliphan la arpu pen nangpasun alam abangke lake 2022 alam ta ho, ningkan isi aphrang alam lapu kalilo. Alo ta neli patumi si kelonglo laso alo setame. Laso apotsi nelitum setame, neli pedap he setame isi Facebook along post lo, je laso alam aputhak. Lasi akaprek ke neli ningje-o athai avelo, setame rat atum setame thekpronglo, jongsi ilitum akemang chunvek nangji, lapen election setame itum chepahai nangji pulo tangte MP election non chiklo jon kep vetlo. Lasi aphrang pen song along klemrappet atum an setame lapu chetur thai pu ma. Lapen hula itum APHLC asong aphan ning nangchethe atum ke kopilo kamathapo ke. Lahenlo non ilitum kamatha me, kamatha nangji akenangsot ne abangke. Ilitum aphan APHLC along ning nangchethe atum, ke-ongdung lakh armu atum, suri suri arat atum. Alanglitum setame nelitum aphan arpu pen nangsolo pen ke ning duk chepaklang atum setame penang an dolo. Lasi isi alam me klardaklo. Ke APHLC asong along ilitum anuttin setame dothip nang lapen dothip pen keklem kedam abangke ansose si pangtang nangpo. Lapen la non arpu pen kepasun neli lapen pu alangli Bey asangho lapen Teron asangho alangtum an setame prapjin pen laso arpu abangke pipon thusi puthot pacheklem thulongji aphansi neli ahin pen setame choningri pon thulo alanglitum aphan, Central Committee kejapon atum aphan. Lasi akejutsi alam abang lalo, ilitum akemang along lele tik abangke arvi arvi, arvi ar-e setame nelitum soise. Lapen nanglitum setame rat do-an setame ning bi nangne, ning theklong pen le do nang anuttin setame, lapen nelitum setame ning the thulo. Je laso pherangke amei kopisi nelitum kachethan nangkok ma pulo tangte rat atum setame manghudetji pu ajoine si nelitum ta pini rat angno abangke laso alam abangke alam klanglo apot nelitum ta alam abangke paklardun thu nangkoklo. Lapen kachiningri nangkok, lapen ning theklonglo je Central Committee atum setame, APHLC along kejapon atum setame laso alam aputhak abangke prapjin pen mathaponpo pusi nelitum ning thelo. Neli men ke Longkumar Bey, neli kedamtang 18 July 2022 pen Sarupathar constituency haladak kedo arat atum chingrumpet pensi lapen LA Bokoyan LAC committee atum Alangtum nangvailo. Halaso nangvai pen rat atum ta chedon sar pensi neliphan abangke Sarupathar constituency committee pen abangke arpu abang nangpeklo. Neli arpu kechohangdun bata kali. Haladak arat atum, la thirklong amonit nangji, ingtang kreng amonit nangji pusi neliphan abang nangkejong. Amatsi neli sitame hadak abangke arjapdundetlo. Sitame neli hadak keklemdun chiklo jonthom klemlo lapen batai isi, 16 dak adit to ho, 16 September 2022, halabangso arni neli mass joining sitame bilang. Kadokave sar atum an sitame chophalaplo. Central Committee angton pen, lapen Bokajan LAC Committee do-an mate neli chophalaplo. Anparke chopha-et pen hadak mass joining sitame neli bilonglo. Sitame la bidet pen chiklo jon aphi abangke neliphan sitame kopi alam pen le chine nangpasuntuk. Amatsi haladak kedo arat atum abang manghu pronglo. Neli pini chokche do-o bon pusi matha tahai po. Atum abangke. Sitame neli abangke rat atum la-an rat aphan kachemathalo je Karbi Anglong akangpi aphan kematha ajoine si neli abangke chiklo jon pho throk aphi sitame neli dojoilo. Mane mesen aphan. Sitame non langdam thulo, lapu Hanse sangho, lapen Teron sangho, lapen kaprek kaprek dolang lasonsi arpu pen thanponpo. Lason jongsi charjapdunde pulo tangte la parsong kirja along abang lake amoi arbung lake bob bom ni la abangke. Athe khei kachesong isi politics along pulo tangte lake dak ke armu dopik nangji lapen isi kehadai aphan abangke ladak ke armu ke kenangsot alam abangke. Lason chevar chiti bom pulo tangte lake hai un-edetji. Lasi neli ke aphrang pen ta laso APHLC sengse aphrang ha la 24 plus sengse lang SSIC pu ahutsi neli klemdun chenglo, laso pensi. 24 plus ta mahang dak thelang, APHLC ta mahang dak thelang, laso pensi keklemdunlo. Sitame lason keklem abarim atum aphansi, hala komantu ne la keklem abarim atum aphansi lason non arpu pen pasundun bom pute kopulo. Non Hanse sangho ta ha 24 plus pulo. APHLC mahang thekthe ako pensi latum kedolo, kachesonglo rat aphan. Sitame non abarim atum aphansi non abangke pasun thubom pulote kopulo. Lasi neli Central Committee atum aphan kachiningri ke lapu henlo. Nanglitum aphan unconditionally benda pulo. Prapjin pen itum aphan kai teng kai mang ason pacheklem long asonte pusi ningthe ponlo. Neli lamthe ke la-an lo. Shalom. Neli men Indra Teron. Lapen kedamtang arni an abangke neli Nomati Constituency Committee along rapchunbang mate Assistant General Secretary arpusi neli klemdamdun bomlo. Puvoiphit sitame open alanglitum aphan kethan pon ason athaksi neliphan sitame labangso arpu pen abangke nangpasun pon itumlo. Ako labangso arpu neliphan kopi apotsi nangkepasun pon ma pu labangso alam abang ta neli ke chemanghu thuaklo. Neli methang ta neli ta chemathalo. Konat ke nangkeklem kedam pen kedo ma pu ta neli chemathalo. Lapen rat atum sitame nangmathadunlo. Apotsi neliphan jasemet kopi apotsi nangpasun ma pu alam abangke nelitum Nomati Constituency Committee along President Secretary akehai atumsi nelitum aphan phone nangcall-lo. Amatsi neliphan nangkipu abangke lapuson henlo, je Central Committee along banghini abangphu, Central Committee along banghini abangphu nelitum aphan alangliphan ame la arpu pen abangke pasun vek nangji. Pasunsi pulo tangte lake nanglitumsi keklem thekthelo lapen nelitum Central pensi ingsai nangkokpo lapen nanglitum aphan ta ingsai nangkokpo pu nelitum aphan nangkipu nangkether ajoinesi nangliphan abangke sai jokje nelitum abangke nangpasun pon nangkoklo pu abangsi Secretary akehai Prabhat Phangcho lapen nelitum Nomati along amei phu akhai Dhonsing Timung pen sitame nelitum by phone pen nangpachinilo. Lapen alanglitum neliphan nangthan pamelo je nelitum abangke thangnat ta chinine lapen nangliphan kopi apot tong nangpasunlone la alamthe ta nelitum ke longle chinine. Lasi nelitum ke kaiketa klembom nangji, klemrapet nangji, Central Committee atum nangtoi masi Central Committee atum alam abangke nelitum abang ta pate peklo dak amatsi labangso asai abangke dengpondetlo, puvoiphit sita nangliphan choningrilo je nangli kaike sitame arpu avedet sitame nangklem nangcherapdunbom nangji pusi pini arni an sitame neli ta klem cherapdunbom. Lahelo alam abangke. Non abangke la kadokave alam kiripji aphansi nelitum ahin pen non jaiponpo. Amat athepi alam ke mohet ta pu bangthom abangphu atum pen sitame jaipon-etlo. Arpu pen kosonsi keso nangkok ma, kopi koson apot ma. Lapen ningduk sitame chepaklang-etlo. Lasi ladak along arpu pen kapasun pulotangte lam aso kalidet. Arpu pen kapasun pulotangte kopine kechokche thedung, pap thedunglo lapen diya un-elo pu angdengsi nanglerokji labangke. Lasi la angdeng ke kalilang, itum angbong chingki chethan athai dolang, apotsi laso aphuthak puthot kachemathaponji aphansi choningriponlo. Lapen nelitum laso achatai along kevang nangkok athe abang mane ta pulo, lamlun an abangke, lam kilamphong an abangke nelitum ahin pen tame charjuponlunlo lake, charsilun khangjanglo lake. Ningkan isi angbong ke. Seta non abang arpu pasunbom, pasunbom, pasunbomlo, amat non ko-an ma pasuntang la-an si ingtonkokpo pu ta kalidet. Alam abangke non waiting list ta dolang, kapasunji pu laso alam abang nangtang thurok. Lasi lapu-anlo pulotangte penap ke nelilo ne, non nangkelangdunbom hala dak ilitum klemrappet atum komat pu ne, labang ta chinilang. Lasi waiting list dolang pu-an abangke lake isi phere dam meme alamlo he. Phere meme pu alam abangke lake rat apharman si karjap pinak, isi arpu thedung alam pinak. Si laso akemang, laso kachesong ingthuphun abangke lake mo imen abang batai thomkep ta lake kachidi abangke lake sungkrungji. Lasi waiting list dolang pu-an akamatha abangke lake avedet nangji pusi nelitum ahin pen abangke choningrilo, kemesenji aphan. Lasi non kethantang an tame puthot kachepithuji aphansi nelitum ahin pen kachoningrilo. Lapen non arpu pen thanpet ke aron atenglo pusi pulo. Chiklo jonthom amei chetongdundedetlo, suppose thanpetlo pu. Lasi lason aron abang che-otthip. Lason ateng ning kopima cheprai tang so ateng ning. Pulotangte dolang kethan ning dolang. Lasi dak party along klem chepadukkrup chepadukkrup atum, klangdong klangdong atum amen ta klangrokpo. Aron atengsi chingsahi pulotangte. Lake theklor theklorlo lake. Seta halatum aphan nelitum ahin pen pini arni anta arpu pen peso nangji pu nelitum pudunde. Pi apotlo pudunde abangke athema ilitum angbong kachipu chepekengji aphan ke apor dolang. Lasi nelitum ahin pen ke kamatha. Athema ajak keding damji pulotangte, ajak keding damji pulotangte itum angbong lake tovar angbong la dambom ahut ta kachidi apon, chepekengpon seroi abang kenangsot pusi nelitum ahin pen lake jongdedetlo. Seta aron si otthip si aso atengsi chingsaivek nangpo pusi dambom lang pulotangte lake la thedung thedung klem abangphu atum ta arpu pen ke lake sun nangkokpo lake, laso angdeng derok. Lasi la-an ke lake phere meme angdenglo. Lapen non kijutsi alamlo. Nelitum ahin pen kethanponji abang lahelo. Party abangsi hini kethom dokokji pu alam ke lake ave. Nelitum achethe tu thik ke lake party hini kethom padoji aphan ke lake atovar masi thothe lake. Lasi rat nangkelangdun rat an sitame, Karbi Anglong rat do-an sitame labang aning kebi nang, aning kebi nang akenang ke lake avelo, party ke lake isivet si dopo. Seta non asong deng nangleroklo, daksi chepekeng aphansi itum vang nangkoklo. Lapen non abangke nelitum ahin pen kachiningri abang lahelo 27 an. Non pini pen kechenglok 27 arni kalite laso aphrang laso angbong. 27 arni laso aphrang kalite laso angbong. Non lake thantang arpu an abang puthot kachipithu-etji aphansi nelitum ahin pen abangke la chiningri patikrimlo. Lahelo. Pen non abangke la isi rat aphan, isi kethan kapaklar aphan abang labangke. Party along isi non dikdak sai abangke jasemet Angtong Ingti Kathar si MP ticket lapen party president anghoi kar-i. Laso apotsi alangli chipiduk oretlo lapen penang an atum aphan koilo he, non ingni rapet atum aphan ta koilo, alanglitum si rungdun varet pu alam si dak vangjuilo. Lasi rat aphan kethan kapachini kangtung ke non labangso achatai pen MP aticket lapen party president anghoi J I Kathar sir amahang dotik alangli labangso arpu klem untik keklemji aning hangtik abangke neliphan ke MP aticket lapen President anghoi ta nangne. Lapen labangso alam jongsi neli lam jongsi ahok tin un-elang pulotangte alu lamdon le chetokdetji pusita neli ahin pen ke non amat ta kroilo, penap amat ta kroilo, komantu ma labangso alam kevanji neli ke kroilo. Aphrang ta neli kachingvai ta laso alam ke kaningje tanglo, lapen non pini labangso achatai pen ta rat aphan pachinilo. Lasi non kejutsi abangke isi kenangsot abangke moher alamsi isi kirui thu asonlo. Non abangke nelitum ke lapu-an angdeng ta kroilo ho. Non kopima keho kephik alam kedo-an, lamki lamphong, pupu chejong seroi pini alam kedo-an ta pini pen ke tene lap nang, pini pen ke ethe ta chejong nangjilo puta non amat ta kroilo, non labangso apor pen ta kroilo. Nelitum ke lake kroilo. Lasi lapuson le anuttin ta matha-et pulotangte kachingvai nangji kenang masi avedetlo. To chingvai nang pu chehang nangji masi kenang avedetlo. Ning arlo pensi chipulo, kechokche kelele ke komatne komatne along ta dopo, neli along ta do tahai po, mane along ta do tahai po. Laso alam abangke pini pen ke itum iphi chevar lap nang, non ke ephrang le itum lang nang pulote nelitum abangke lake non pen ta kroilo. Lapen mohet pu-etlo, arpu chipi-etlo pulotangte ilitum chidia-et pen non keklem nangji abangke nelitum ahin pen isi kapachini kangtung abang lahelo, Karbi Anglong Autonomous Council aphan ta kapachinilo, rat aphan ta pachinilo, lapen song klem rapet atum aphan ta me kachiningrilo, nelitum ahin pen isi kamatha abang lahelo, Long Walk to Freedom. Pulotangte isi akachesong, dinglen isi akachesong. Dinglen isi kachesong abang lahelo, hem pen nangkebarlo pulotangte kachesong aklam along nangsunpo lapen hem ke chedamdelo lake. Kachesong aklam alongsi dopo lapen Karbi Anglong Autonomous Council team Karbi Anglong atum la voter list along pen konamana KJKB aso amen ingthan thetik jo, ingthan-etlo jo pu nangpaklangkle tik abangke nelitum ke ehem abangke chirui nangnelo. Lapu-an angdeng kachesongji aphan ta nelitum ahin pen ke kroilo. Lahelo, athema lahelo ke itum rat aphan ke chak ke. La pichunji pulotangte ilitum akemang masi rat aphan alam chak masi plengpledetpo. Lasi laso akemang kapachunji aphan ilitum ke kadokave ta matharong nang pusi nelitum ahin pen ke choningri tung. Lasi non amat abangke nelitum ahin pen kejai nangji alam an ke la-an vetlang, lasi pherangke kehai atum pen karjuji ason dolang pulotangte nelitum ahin pen abangke apor abang pipon iklo. Acha, amu pen atum pulo Central Committee ke skengtham. Anke Central Committee ke skengtham ke nang ke Central Committee spokesperson lo. Anke kosonsi nangli laso kangthan alam ma kangthan kopi pusi kangthan lo. Mo non nang latum ke, pen excuse ke meeting chetongledetpo. Pen kangson na chichini, kangson chichini kangthan ta kopi poni. Pen la hala abangke meeting tongledetpo. Asok so abison ni chichini le. Sang pen, be sang pen, pu, terong sang pen, abison na chichini. Nangli abang Central Committee along spokesperson. Spokesperson pulote isi ke thedung pulo. Lasi nangli abang laso alam Central Committee atum POC Lasi arpu kangthanvek abangke non pu akehai Sipson Hanse aphan kangthanvek ke lake LA Committee pensi kangthan. Seta Central Committee amen ta nelitum kipu pondet athe abang lalo, Central Committee along keklem kedam mate klembangphu atum ta alam chinidunde pin pu ke kali. Chinidunde pin kali pu athe abang lalo, Central Committee member atum alanglitum angho pensi lake kebarlo lake non kethanji waiting list dolang pu alam keklangroklo mati. Lasi son pulotangte la kangthan ta chinidunde pin pu alam ke kalilo. Si lake chini Central Committee atum ta laso ingthanpo, ingthan-etlo pu alam abangke lake chinidunlo. Lasi laso alam abang chinidun pulotangte kopi apotsi batai isi itum chingki sinang ahem dam pen nangklemdun unlang ma, un-elo ma, ma kopi akesung ponlo ma, ba nangkeklemdun thuji abang aning ta patheme ke ilitum. Aning rungpon me mati. Laso abang pi apotsi klemkledet ma pulo nelitum kemanghu abangke. Lahelo alam keledam abangke Central Committee apet pensi ingthanpet pu ke kali. Ta Central Committee along klembangphu atum ta laso alam ke chinidunde pu ke kalilo. Ta neli abang chinidunde pin khangjanglo la abangke. Oh, ne, athe, oh, Central Committee along le kachingvai kalidetlo mati alam abangke. Central Committee amei chephasi kachingvai pu kalidetlo. Mati chinidun alam abangke. Chinidun pulotangte jongjong ahin pen. Oh, komane pen so kachingki chethan dokok, LA Committee along member atum pen kachingki chethan dokok apotsi chinidundet la alam abangke. Seta neli abangke laso abirta abangke longdedetlo. Lalo laso apot abangsi laso dak adak dokoklo. Ante penang, ante, Oh. Ante penang an arat atum kachethan do, APHLC ta non ke team A, team B mate, J I Kathar group lapen Angtong Engti group pu dolo pu, labangso aphuthak nangli rat aphan klardak lam. Chini ma. Muhet ta neli ahin pen than than ponlo. Party ke lake isivet si dopo, nelitum achethe dotik dak, nelitum lapen dak chingkirap sar chethanrap sar atum an achethe dotik abangke party ke lake hini ke lake dodelo. Chuhet ta neli kejai tanglo, jongsi neli ajoine ba nelitum angbong pen, komane ajoine pen party hini dokokji pulo tangte nelitum ahin pensi sang un thujoipo. Seta nelitum aphan ta kachesong along akenang dolang pusi rat pubomlo mati jo. Akenang dolang, ma chichini, athema non ke kechevari chiti si un-elang. Keleji aphan ke monit si nanglang. Eson ahormu ke nami aphan si akep nangji ta Lingjep along kedo si ka throksi vet lang, laso angbong pen si kai si ingbo thuchoklo ta lake ave thumuchotlo mati. Lasi si kai si abang akenang ke thedung do lake. Athema kelongji aphan si plengplelang. Lasi nelitum ta dak ke song along kedo kenangsot lang pusi chemathalo nelitum ahin pen ta, lapen rat ta lasi mathalo, lasi klemdunbomlo. Lasi non abangke kopai langnolo, koson pene, koson pene pupu alam abangke chipulongpoplo mati. Lasi asong ke lake isivet si dolang, muthe konane konane lam kachetonte pen pupu chipudet amatsi laso angbong si monit atum mathadetlo he jo. Athema pu alangli pen neli le pine alam chipudetlo pulo tangte, oi latum angbong hini dokoklo bon pu alam si dokokji mati. Lasi non amat ke asong ke lake isivet lang, seta konane konane alam chipudet ajoine pen abangke hini dokok asonsi theklong rong, ta labangke kali, ahok kalilo. Lapen ison alam, la non arpu kepasun tang atum aphan. Nanglitum aphan ke arpu pensi nangsot ko mate nangpasun tuklo apotsi arpu nangpiponpe pulote nanglitum APHLC party along pen chobuk khangjang ko mana? Deadline ke nanglitum tame 27 an lo pilo. Laso angbong pen nanglitum halatum thangnat akachingvai ave pute nanglitum members pen tame che-odundeji ma mate lo pusi. APHLC party pen masi chobuk khangjang ko ma? Nelitum bangkethom sitame APHLC song jabang atum aphan ning kethe abang lalo. Alanglitum sitame isi misunderstanding lason dokok tahailo. Lapen koson pen lone lason cheplangdet lapu coincident. Kopai kelang nok pu mo pen pu spokesperson sitame pulo. Lasi isi apor pilo pulo tangte alanglitum sitame nelitum ahin pen ke ning theklonglo je nelitum aphuthak chingvai ponpedetji ba arpu nangpipon thuthedetji pu an abang ke nelitum ning kebi ke avelang. Athema mo pen ha sitame nelitum arjulonglo je keklem nangji kedam nangji si dopiklang. Laso apotsi koson koson pen lone misunderstanding inut banghini ajoine lapu tahai che pusi APHLC Central Committee ameiphu J I Kathar pen amat ke hala party pen lone expel lapu kali ke. Hala arpu pen si nangpasun mati di. Sitame keklem neli mohet ta pulo. Keklem kedam, damphun vangphunji aphan, kai ateng kai mang keklem aphan jakong horang an sose rat aphan kechak tang ateng pen keklem thu un muchotji aphan ke hala kedotang arpu dolo pulo tangte, lasi an sose aphrang abang paphrang un thupo lapen neli ahin pen sitame pu alanglitum ahin pen sitame song aphan a contribution abang ke kedamtang arni apor ason pen anpar jakong the muchot abang contribution abang pidun longpo. La-an do nelitum ning kethe abang ke. Tangte nangtum aphan arpu pen nangkesor mate nangkepasun ke komat abang aphan si akoi pi le nang. Labang nelitum sitame klardak pen abang ke amen abang ke nelitum sitame jongthip ke non ma ke un-edet la. Lasi isi apor nangleji, je halason apor ahut hala komat atum si instigate ma, je lason apor nangle nangkok, hala sitame mo apor ateng pen putangte rat athengno along nangklangrok tahai. Athema rat det sitame chinilo, nelitum komantu aningkan pensi kam keklem ma, lapen song along ko-ansi chepaduk ma, inut banghini atum along sitame nangkether nangkehap sitame chetong nanglo, lapu-an lo, lasi rat atum sitame non neliphan nangpasun tu ahut sitame, ba alanglitum aphan pasun ahut sitame, isi ning keduk abang ke angthek dokoklo. Pu dam-etlo pulo tangte nelitum ahin pen sitame laso asong aphan kacheraidunji aphan isi a contribution dolo pu angtheklo. Lasi laso alam aphuthak abangke neli sitame komatsi lason keklem ma, komatsi lason keklem ma abangke, non amat abangke klardak pen abangke neli pachini thekthedetpo. Isi alam arju la, non nanglitum la umi kimi kum sing thandak teng mati di. Laso ateng pen langdam pon te kevang si la arni abangke laso particle kan science nelitum matha dam kala. Oh, laso ove kimi atum aphan seng thanpret ason, lason andet lapu ke neli chini ateng pen pulotangte ove kimi det pu aphan kali, inut banghini lason arleng sar atum aphan sitame dobom, but hala abangke proper show cause kadokave pi pen lasonsi inut banghini lason abang theklong. Tame non la nelitum aphan abangke without any show cause, di thang nangpachini chingvai mek ave. Pulotangte isi pen abangke nelitum ove kimi an sitame je song along pen aron nangkethan pen kosonson ma pu abangke la at least laso kachini damji ajakong abang do. Je lo kacharli kavepin ke thekthe ret pini, under matric lason ta kali, nelitum dak kedo atum an sitame graduate side master ketangtang atum sitame do. Lasi la-an abangke knowledge do je isi asong pen pasunji pulotangte show cause mate first abang concern abangke chingvai rap sarni. Ako chiklo jon pothrok anke si song along cherap unchot lang, klem unchot lang pu asonte di. Pini nangthan pen sitame neli sitame che-accept det thai sitame non abangke aphrang pen klemdet laso asong along ningkan loksi ningkan phli pho jolo pol. APHLC asong ko-an arta doma, la-an lo nelitum ta arta. Laso aphuthak abangke lalo. Lasi ove kimi atum aphan nangthan vong pupo sitame ning keduk abangke lalo. Je non itum society along ke, itum Karbi Anglong det kali, pirthe adangpi sitame chethan, je ove kimi atum henlo aphrang anat kejaponji atum ke. Dei, lasi ove kimi atum aphan nelitum thek-o, re-o, nelitum si chini thailo pirthe ke lapu kali. Sitame nelitum jakong dochit, viprungchit ahut keklem kangtung nelitum ta ivam le kachinglok pu lapu ta kali mati di. Kedam un-elo pu ta kali mati. Lasi lahai vi-ok prungchit ahut lapuson arpu pen menmen pasun tuk abangke ahok lo, party pen chi-otbui pu kali. Sitame nelitum aphan hedi akechak nap dokoklo. Arpu aphrang pen ave pensi lapu dobom pu asonte ning oi thai ave. Tame menmen dolor lor si pavedet pu ke rat atum sitame latum kopine kechokche thetan doma pu nangmatha meme mati di. Si alam abangke lahenlo. Mane reputation alam ta dokok, laso alam pen pensi nelitum abang seta pini ta nanglitum angno ningje nangkoklo he. Te rat atum abangke ingthanpet isi song along pen arpu pen ingthanpet pote pini keklem kechokche thetan dopo, hedi. Pini BJP atum pen tong, ruling party atum pen tong, di, pini tangka cho-enret ne pusitame bang mathapo. Sitame neli ke challenge lo, nelitum ladak kedong angbong pen neli pen chenglok, ba jasemet pen neli. Pini arni an Tuliram Ronghang along pen ke noyak ke-er pusitame nelitum ke kacho-en lapu ta ave. Lake jongsi komatne Tuliram tangka nangkepilong pipine do pulo tangte lake paklangdak sitame chok. Tame klardaklo. Inut banghini atum pu mati. BJP along kedunji atumlo ba hadak pensi pini link dokoklo bon pusi lasi klardak alam abang lalo. Pini arni an sitame pini noyak ke-er lason nelitum Tuliram Ronghang along pen kachohang lapu ta ave. Lapen ning kachethe songja si kali. Alangliphan ning le chethe pusonte nelitum alang against chesong sedet pu mati di. Lasi nelitum abangke la voter list ingthanthe tik abangke kachesong abangke ajak jakong do-an rengtik an abangke la kapachunji aphan Karbi Anglong arat aphan chechakdetlo apot la plengple tik abangke nelitum bor-ipo nangkokpo lapen kapachunji lapen ha kechun ahut sitame pu vision mate isi kachechar dam do. Je halaso arni Karbi Anglong arat atum lapu-an kopu-an ning arongji. Di, nelitum akemang chun putangte. Lasi halaso vision chechardak ajoine si nelitum duksung sitame jo chetongpon nangkokpo. Lahenlo.